Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óiye de 11 tarík, 10 mac, 2025. Beci kúcir hotá. Goto haliya 10 taríkor mazé ziyán niki video goijjí, yíanor mazé báiyaindóre añár viewer ókkolore request goijjílam. Hon partiye Rohingya koumor azadire tuaiyóre Arkanor zobinor mazé azadir border tulí faribó, endilla request goijjílam. Alhamdulillah, eçé beci báiyainde nisottú hoiyé, foila cúrur mazé uggúa báiye, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, good." En hoiyóre diyé. Beci kúci laiggé. Yar baade diyé de ino, incállah, beci bála bála hotá hoiyé. Beggún Arkan Rohingya Salvation Army supporter ókkol. Tóile Arkan Rohingya Salvation Army e baade, age Allah baade Rosul, Arkan Rohingya Salvation Army e baade itarar command, Arkan Rohingya Salvation Army r commander ókkole mehénnote, tarar kucíce, tarar mehénnot loiyóre, e Rohingya koumor azazi border Arkanor zobinor mazé gari faribó, endilla goríyóre beci báiyainde lekíyóre aiccé. Tóile yar baade zaiyóre beci báiyainde discuss goijjé ó ziníccán loi. Ekkán tajubi mamala loiyóre. Felem saiyóre, felem saiyóre, forma saiyóre, añárar decór mazé, añárar hotár mazé, forma saiyóre ekkán gór baindé. Tóile górgan, toni sáni gór, ítara duní dhákottú tíyai diyó asé, sairó dhákottú boiccí diyó asé, endilla, endilla goríyóre tara badulor sáte ekkán tajubi, ekkán ham goijjé, ham yían loiyóre ehón Arkan Rohingya Salvation Army uggúa party sára eçé Arkanor zobinor mazé ar malikdar honikka noóibo de yían dahá giyé. Kiyólla? Tóile ehón zeddúr loiyóre buzá giyé gór bañdá loi ar tarár mojlis gorá loi, tarár abas loi, maik dóriyóre, yían loiyóre ítara ehón Arkanor zobinor hálotoré buzí faredde. Báiyainde Rohingya koume Arkanor zobin, añára zodi Arkanor zobin zai no failleyó, Arkanor zobin kobza óiye añára Rohingyar fuaindottún, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolottún. Beci kúcir hotá no? Tóile endilla óile, tóile añára tó baba zanileyó no zanileyó añára bout age óite ze cómot mazé niki Ali Kinna accíl, e cómot lóti dilor mazé ekkán, dillán beci fatol accíl. Añára Rohingya koume azadi faiyúm, añára Rohingya koume hók faiyúm. Añára hámaka decór mazé zaiyóre añárar maa bafor koborostán, dada dadir koborostán, nana nanir koborostán, e decór mazé adda dilam de addahána ókkol añára lot faiyúm. Endilla ette óite acá accíl. Acá accíl de yían, Allaye acá, 2025ot, ar 2024ot, 2023ot, 2021ot, 2000ot, inor mazé ekkán, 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 ekkán saite saite ehón 25or mazé ek fúra dua dilor mazé ek hát gana bóra accíl de, inor de giyói. Alhamdulillah, mehénnot yían añára har kucíce faiyí, har mehénnot loi faiyí. Añí yíanoré hoiyí, yíanoré decide goijjum. Añára ek lomborot, añára zulum háite, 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 añára hone kessú, hone kessú no zani, no fúnir, kessú gorí no zani de endilla manúic. Tóile Allah añárálla, Rohingya koumolla, honó ekzonor usila loiyóre añáráre, añárár hókolla, e Abu Ammar Jununi Hafizullah commandership, Rohingya koumor leader, Arkanor zobinor mazé male doulote goli giyé goi. Íbar mehénnot loi aziya añára eddúr aái faijjí. Hoddúrot aái faijjí? Arkanor zobinot ziín niki gór bañdér, gór baindé, iín gáñthi, Arkan Rohingya Salvation Armyr gáñthi. Tará honó bou fuain loi ec goríbolla noó bañdédde. Tará honó eçe zindigani goríbolla bañdédde noó. Aisi kúci goríbolla bañdédde noó. Gáñthi. Alhamdulillah. Becá beci kúcir hotá. Ar ziín niki sairó dhákottún Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol tíaiyé, iín beggún uggúa uggúa commander, 200, 300 fouji ókkolor commander ókkol. Ek ek commander endilla endilla fouji ókkolor commander. Iín honó Arkan Rohingya Salvation Armyr fouji ókkol beggún aiyóre yían ma dol óiye de 20-50 zon, 60 zon, en noó. Ar ziíne niki golot buzó, ítara saiyó, e Arkan Rohingya Salvation Armyttún manúic ín asé diya. En no tháriyo. Kiyá? Ehón Rohingya koumor nojuwan ókkol házar házar, fottí zaga zaga, fottí zaga zaga. Etálla hoiddé, yá añárar Mondu Busidongor mazottún zibá niki mura asé, íba zendilla niki uttor dóin lamba agagura. Ek ek ekkán berek, ek ek ekkán gáñthi, beggún Ruáingar fuain gúnzadde, tákedde, ham gorédde, mehénnot gorédde. Te yíanolla mor báiyain, añára onorá ziyán niki hoói faijjí, yíanor mazé aññí becá beci cúkuriya goijjí. Añára ziyán niki dilor mazé loiyí, yíanoré becá beci cúkuriya goijjí. Kiyólla? Añárattún zedún fathi táibo tóu, íine añáráre ham nodibóu de yían, añára eéñtte óite añára buzí faijjí. Aññí yíanoré eddúrot rakíyoré, aññí aziya RSO gorédde ítarar maa baf, ítararé hátgana sobuthar, baade Islami mahaz gorédde ítararé, ítarar zimmadar ókkol, ítarar maa baf ókkol, ítararé hátgana sobut gorédde ítararé, e arer ham goróiya ókkol, muhábbot goróiya ókkol, iínoré aññí ekkán sual goijjúm. Kiliyar gorí onorá zodi faródde zodi óile, yíanor sual lor juab onorá nisottún diyaibá. Maa bafe lot faile maa bafe, sobut goróiya lot faile sobut goróiya, ar ham goróiya lot faile ham goróiya juab diyaibá. Kiyólla? Ar Ruáingga koumoré onorá hondila hondila gorí duha diba. Bangladecór kessú midiya ókkol loi zai. Tuáñra NDIV ókkol doódde, karguzari ókkol doódde. Íin ki Allar Rosul báfiyoré dór? Sóiyilla dór? Tuáñra zendila muké hoór, endila ham gorór bóli tuáñra Allar Rosul sákki gorí hoi faribá né? Tuáñrattú mukóttun, tuáñrar mukóttu zendila niki abas neeler, NDIV doódde eçé, misá asá hotá loiyóre. Yían tuáñra Allar Rosul sákki gorí hoi faribá né? Noó ekkán zubanor hefazot, noó ekkán hotá zana, noó ekkán siyasot gorí hotá hoówa, iín uddá nozanor. Tuáñra Bangladecór kessú Ruáingga koumor mokadde Bormattún aró ducmon ziín niki Bangladecór midiya ókkol asé, tuáñrar kinna midiya. Óine? Íinoré loizai loizai re barbar. Íinoré loizai loizai tuáñra de endila riport ókkol, NDIV ókkol dór. Midiya íine, uggúa midiyaye úde ekkán news paper nelaibó de video nogoríyoré. News paper nelaibó de 50,000 Bangla thiañ. Zodi video ekkán nelailé 1 lak thiañ. Tuáñra 1 lak thiañ íin, ítararé doódde íin, 1 lak thiañ dana loiyóre tuáñra zodi Arkanor zobinot góilta, Ruáingga koumolla, koumor name uggúa Allaré razi goríbolla, uggúa zodi, uggúa mok mariyóre, tuáñra théngot dóri sesai ainta, Allah ar de Rosul kúci óito. Yar baade zaiyóre Rohingya koumor dile ze tará niki duk faiyé, ítarar dil kúci óito. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra yían no gorí Bangladecór kessú midiya ókkol Rohingya koumor foóil duccon, foóil duccon óiye de, tuáñra ziín niki duwa midiya bebohár goró, edún ó. Mane, iín keén goródde? Ar onorár ziín niki RSO gorér, Islami Mahaz gorér, ARA gorér, ítararé biyaiyó de maa baf hodin nái. Ar ítararé, ítarar zimmadar hodin nái, dhoóñr dhoóñr, ítarar lidar hodin nái. Ar tuáñrattún, tuáñra Allar duarattú basi faribá né, uitará né guragara. Biyaiyó de iín, ítararé hémayot goródde zimmadar ókkol, onorá Allar duarattú basi faribá né? Ar onoráttu akkol giyan asé né? Matát dhemak asé né? Eé? Ene keémottú kiní neiliyóre zool ekkán fiçór tole diyóre, tuáñra bidiyo goríyóre, aijjó foijjonto Rohingya koumoré dúha doódde. Eé? Bazi olin nahók ham yían ek fúça tó no goijjó na. Tuáñra ziín niki bidiyo goró, ar tuáñra ziín niki foto ókkol giya goró, íin Rohingya koum ARSA sobuthar gorédde, sóñçottu sóñço. ARSA sobuthar gorédde, ítara gúnzai zaiyóre banai fare, gúnzai zaiyóre edit gorí fare. E zagattú o zagat, e zagattú o zagat. Kiyá? No goré de kiyólla? Sóiyi gán golot ói zaiboi de tálla. Sóiyi gán golot ói zaiboi de tálla. Ar Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki ehón 9 bosór far óiye, e tonzim ibá Bangladecór címantot zaiyóre dúa honó ekkán bidiyo goijjé de yían deikkó né? Tuáñra loot faiyó né honó? Loot no fo. Loot no fo. Zedún goijjé, ene awamor zunoni ail rong lagaiya kuthár góror mazé hotá hoiyé de, yían uddúa Arkanor zobinot. Sóngori hoilé hoppará diya nai. Hon zagar hon farar yían no hoiyúm. Mone hoilé biccác no zagói. Hotá buzí faijjó né? Beggún Arkanor zobinor mazé tíyaiyóre, Arkanor zobinor mazé hotá hoódde, abas tulédde, ham gorédde. Arkanor zobin, Arakan Rohingya Salvation Army ye fura Arkanor zobin kobza goijjé hoilé misá no óibo. Ehón Mog adde Bormattún hoilla uddúa báñgi giyói. Gila hoilla, gila tila báñgi baade hoilla uddúa báñgiyóre ódor dol ói giyói. Kiyólla? E Rohingya koume iín hoçé faiyé, iín keéngorí goijjé, eddúr, eddúr hottú aiccé, eddúr keéngorí óiye, yiánor háiye sus loiyóre holiza gila báñgi giyói. Aró báñgi zaiboi, moóntu thaim aiyér. Zodi kiliyar gorí ezazot faiyé hoilé Arkanor zobinor hálot beci aá no foribó. Mari mari zodi Monnoma Wabek, Kuarbil, Hawarbil, eddúrot zodi aiyédde zodi óile, ót faiba, ontuloti añsí añsí aái baade, eddúr aite aite, e hát gana ót faiba. Arkanor Rohingyar military ókkole, Arakan Rohingya Salvation Army ókkole hoddúr goríyore goríbo de, Arkanor zobinoré kobza hondila gorí goríbo de, azadi hondila gorí loibo de. Ar tuáñra ziín niki baáre Bangladecót tákiyore tinnúa tonzime Rohingya koumoré ujutot aitó nodór, Rohingya koumoré diyan ekkánor mazé rakító nodór, iíne yar baade hoi faribá. Mog adde Bormar holiza oñtté óite báñgi giyói 2018-19 loti. Hotá buzí faijjó né? 18-19 lóti báñgi giyói. Kiyólla? Iín ehón Arkanor zobinor hálotoré bodoli aiyér de yíanottún onorá ekka ekka buzí faribá. Ze tará niki Arkan Rohingya Salvation Armyr bútoror baáror hotábattára zano, íine hoi faribá. Hotá buzí faijjó né? Añára Ruáingga koume age Allah baade Rosul, azadi hámaká loi faijjum. Azadi hámaká loi faijjum. Ruáingga koumer rait hámaká faiyum. Nizor sádin nize gorí faijjum. Aññí yián acá ummed gorí 100%. Zodi ehón zendilla asé, endilla zodi tákile. Allaye endilla tákibolla. Zedún niki Arkanor zobinot adde baáre bútore Ruáingga koumor freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr hemayot goróiya, jan doiya, mal doiya, zedún niki asé, edún beggún ya zendilla asé, endilla zodi kiyamot foijjonto zodi tákedde zodi óile, Arkanor zobinottú Ruáingga koumor kúñc uddá lari no faribó, age Allah baade Rosul. Kúñc, kúñc. Ruáingga koumor kúñc uddá lari no faribó. Uán hoi faribá, ekkán hotá hoi faribá, toó añára Ruáingga koum edún morer, eén gorer, endilla hoi faribá. Ekkán decór mazé zodi larái solile, ekkán decór mazé maramari solile, hókolla zodi maramari soledde zodi óile, hámaká mora foribó. Hámaká mora foribó. No moriyóre hók no faibá. Lou no di hók no faibá. Lou sára honikiyé hók añáráre no dibó. Toi yíanolla añáráttu moraiyó foribó, maraiyó foribó. Mara de mora. Honokiyé no zaiba. Mara de mora zodi añára zai de zodi óile, añárar dil holok firi zaibo. Mara de morare zodi dhorai de zodi óile, añárar dil firi zaibo. Acá gorí ende hono ekzone mara de morare honokiyé kiyar uddá no goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muntú noya noya bidiyo ókkol saito mone óile añárar channel ore